Eski ukrain adetine köre, ev kirişi qansernen yaraştırılsa, anda qudalarnı bekleyler. Şu sebepten evli olmağan qızlar içün yemişlerni cıyuv merasimi ayrıca emiyetli edi. Ukraina halqı içün qanser, evli olmağan qızlarnıñ timsali, qadınlar güzelliginiñ timsalidir. Evel-ezelden qanserniñ qadın taqdirini ketirgenine işana ediler. Şunıñ içün qanser bayramı, oraza bitkende, Meryem ananı alğışlav kününde qızlar bir-birini ve evlerni qansernen bezete edi. Qızlar saba erte uyanıp, şeñ yırlar ile kilsege kete edi. Üyle yemegini aşap, qanserniñ esas çalını saylaylar. Adetke köre, ondan yemişlerni qoparğan birinci qız dostlarından evel aqayğa çıqa. Qanser cıyuvı, şeñ bayram, şunıñ içün yemişlerni er kesten soñ qoparğanlar pek muğaymay. Ya bula mayje ostanya. Soñkiler sırasında edim, anda aşıqmayıp çaptım, çünki inanam, Allah er kesge qazanğanını bere, onıñ içün yavaş-yavaş barıp çıqtım ve, elbette ki, özüme deste qopardım. Zviçayno, duje hotila. Elbette, pek istey edim, amma ekinci oldım. Zararı yoq, bir-birimizniñ artından kelermiz, Er kesniñ öz vaqtı bar. Qanser, yalnız halq yaratıcılığından mecaz degil, bir sıra hastalıqtan ilâcdır. Mücizeviy yemişlerden damlanılğan çay suvuqlanmanı tedaviyley, immunitetni pekite, büyrek ve yürek hastalıqlarını devalay. Qanserden tatlı ve hoşaflarnı pişireler, börek ve tatlı yemeklerge qoşalar. A dlâ togo, ştobu kalina. Qanser bütün şifalı hasiyetlerini saqlansın dep, onı tek quru avada cıymağa kerek. Yemişlerni şemsiyelerinen qoparmaq ve olarnı bozmamaq lâzim.